නමෝතස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස තණ්හංකරෝ මහාවීරෝ මේධංකරෝ මහායතෝ සරණංකරෝ ලෝකනිතෝ දීපංකරෝ දුකින්දරෝ කොණ්ඩඤ්ඤෝ ජනපාමුක්ඛෝ මංගලෝ පුරිසසබෝ සුමනෝ සුමනෝ ධීරෝ වේදතෝ රතිවන්දනෝ සෝභිතෝ ගුණ සම්පන්නෝ අනෝමදස්සි ජනුත්තමෝ පදුමෝ ලෝක පඤ්චතෝ නාරදෝ වරකාරති පදුමුත්තරෝ සත්තරෝ සුමේදෝ අංග කුංගලෝ සුජාතෝ තප්පලෝකප්පෝ පියදස්සි නරසකෝ අකින්තදස්සි කාරුණිකෝ ධම්මදස්සි කමෝත්තෝ සින්නත්තෝ සමෝලකේ තින්සෝ වරද සංවරෝ උස්සෝ නමෝතස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස තණ්හංකරෝ මහාවීරෝ මේධංකරෝ මහායතෝ සරණංකරෝ ලෝකනිතෝ දීපංකරෝ දුකින්දරෝ කොණ්ඩඤ්ඤෝ ජනපාමුක්ඛෝ මංගලෝ පුරිසසබෝ සුමනෝ සුමනෝ ධීරෝ වේදතෝ රතිවන්දනෝ සෝභිතෝ ගුණ සම්පන්නෝ අනෝමදස්සි ජනුත්තමෝ පදුමෝ ලෝක පඤ්චතෝ නාරදෝ වරකාරති පදුමුත්තරෝ සත්තරෝ සුමේදෝ අංග කුංගලෝ සුජාතෝ Vassāna මහා සංඝරත්නයේ අවසරයි. Milton Keynes Vihara වාර්ෂික කාර්යචරණ මේ විශේෂ අටවිසි සම්බුද්ධ පූජාවට සහභාගී වෙන ඔබ හැම දෙනාම බොහොම සාදරයෙන් පිළිගන්නවා. නැතනට අපි දැන් මේ සම්බුද්ධ පූජාව ආරම්භ කරන්නයි සූදානම. ඉතින් ඒ පූජා පාන්ද අපි බුදුරජාණන් වහන්සේලා ඉදිරියට තැන්පත් කිරීම තමයි කියන පළවෙනි කාර්යභාරය. ඉතින් මහා සංඝ රත්නයේ වැඩ සිටින අපේ අකුරුල සමිත ස්වාමීන් වහන්සේ ගැන ධම්මවල තියෙන ස්වාමීන් වහන්සේ ගැන අවසර ඇතුව මම
අපි මේ පූජාවට දායක වෙලා සිටින පිරිසගේ නම් සඳහන් කරනකොට ඔබ ඉදිරියට ඇවිල්ලා එතන අපේ ඉන්න දායක පිරිසගෙන් ඒ පූජා භාණ්ඩ අරගෙන මේ කොරිඩෝ එකේ වටේ ගිහිල්ලා අර අනිත් දොරටුව ළඟට එන්න ඔබට පාර පෙන්නයි මේ ඉන්න රසංග මහත්මයයි අනිත් අය. ඒ නම් වලට කලින් මල් පූජා කරන්න අපි ආරාධනා කරනවා මෙතන ඉන්න දරුවන්ට ඉදිරියට ඇවිල්ලා ඒ මල් වාක්‍යයක් අරගෙන මේ එහෙම වටෙන් එන්න කියලා. ඉන්න දරුවෝ වුණා කළා ඉදිරියට ඇවිල්ලා අර ඉන්න රසංග මහත්මයා ළඟට ගිහිල්ලා මල් වාක්‍යයක් අරගෙන සූදානම් වෙන්න. ඊළඟට සඳහන් කරනවා අපි මේ අටවිසි බුද්ධ පූජාවට දායක වන පින්වතුන්ගේ නම් ඉතින් ඒ කියන නමද අදාළ පවුලේ සාමාන්‍ය දෙවියන් ඇවිල්ලා ඒවා පිළිකර බාණ්ඩ කරුණාකර අරගෙන ඇවිල්ලා පූජා කරන්න සූදානම් වෙන ඉල්ලීම කරනවා. හිමාලි and ප්‍රසන්න සහ පවුල අජිත් සමන්ති කලන තැනරෙඩි සිල්වා සහ පවුල දීපානි රාවගම සහ පවුල පුෂ් සහ නිර්මිනි සහ පවුල ඥානක චන්දානි අති පවුල ඉන්ද්‍රාණි වන්‍යාරච්චි LRM අදේශේකර අතුරු පවුල සංජීව ප්‍රාර්ථනා දිනාය නුදී අවි අතුරු පවුලේ සියලු දෙනා වදිර ධනපාල අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම ඔෂෙනි මනෝ හිරු තුලි අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම මොන සඳහන් කරන නම් වලින් ඒ පවුලෙන් ඇවිත් ඉන්න දෙතුන් දෙනෙක් වුණා තමයි නැහැ ඉදිරියට ඇවිල්ලා ඒ පූජා භාණ්ඩ බාරා ගන්න. ඊළඟට ශාමිනී පෙරේරා අතුරු පවුලේ සම්දනාම රාමලි නාමින්ද අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම එරංග සහ අනුෂා කෞශල් සහ ගායත්‍රී සංජීව දිසානායක නිලුෂි අතුරු පවුලේ සම්දනා සහ ධම්මික අතුරු පවුලේ සම්දනා ඊළඟට අනුරාධ රාධිකා කොඩගම අතුරු පවුලේ සම්දනා මංජු මෛත්‍රී සහ සනින් අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම අසේව ආනන්දගම අන්තිකමා අතුරු පවුලේ සම්දනා වත්සලා අපසිත අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම ශාන්ත සහ රන්දි කොඩගම අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම ඊර්ති රාජරත්න අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම Tarik Suoda Mirando අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම ආනන්ද සහ කුමාරී කකුලාවල අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම සංජීව රුවන් පදිරණ අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම වෛද්‍ය ආචාර්ය ක්‍රැම්ලින් සහ නේරංජනා වික්‍රමසිංහ අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම වෛද්‍ය නන්ද සහ ස්වර්ණාලි සිල්වා අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම දුෂාකා සහ සංජය අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම සුමනා පඤ්ඤාරක්ෂ නක්මිය ආන්ති කොන්සේකර නක්මිය ධම්මිකා පුෂ්පානි සහ සේහන්ස්රා අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම දීරරත්න සේනානායක අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම දිවෘෂි කෝකිලානි අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම රාශි වීරසිංහ අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම අනුර ශාරකනා චිරන් රිස්නි අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම සංජීව සහ ශාස්ත්‍රිකා ජයවර්ධන අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම මහේෂ් නිමල් එදිනි සහතෙරුක අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම අමල් සහ ඨාමදී අතුරු පවුලේ සියලු දෙනාම
තව අටපිරිකර සහ චීවර පූජා තව විලාස පූජාවලට සහභාගී වන දායකයන්ට නම් සඳහන් කරන්න. දීපානි වැවේ කරන අනුරුද්ධිකා බදුගේ අයිල මිනිඳු ප්‍රින්ස් නෝදේරා උපුල් සහ නදීෂා අමාවි සහ ශ්‍යාම් ව්‍යාස් අංජනා සහ ගායන් ලාලන්ති සුදීපිකා ලංකාධිකාරී විශානි හෙමාලි නුවන් සහ සනුකි ස්කයිලි බාලසූරිය වෛද්‍යනන්ද කිසිවාස් සර්ණා කිසිවාමැතිය දුහවස් සැදනාම ආශා මැතිනිය ලංකාවේ විශ්වවිද්‍යාලය අන්සී සහකර්මී ජීවන පූජා සමග අන්සී සහකර්මී රෝෂාන් කොස්තා වෛද්‍යගාමිනී අතුල්භාවයේ සිවිදනාම කුමුදු සාදාමක ඉල්කි අතුල්භාවයේ සිවිදනාම ධම්මී අතුල්භාවයේ සිවිදනාම ඉලම්පස පූජා වෙනුවෙන් දායක වුණ විශාරා සතුමිතු අපි පොදිනලනේ කුමුදු සාදාමක උදාන අපි සඳහන් කළා ඔබට ඉලෙට ඇවිල්ලා ඉලම්පස පූජා කරන්න අවස්ථාවක් තියෙනවා. ඉතින් අපි නැත්තම් උතන පුදුවල මේ ඇතුලේ තියෙන ඉලසලකට ආපුවම අත ගන්නට අවස්ථාවක් තියෙනවා. කවුරුත් ඉස්සෙල්ලා ওই වටේට දැන් වාදනා තියන් ඉන්න අය අපි පිළිවෙලට ඇවිල්ලා තැම්පත් කරනවා. දෙවනුව නැවත ඒ ආපු දොරටුව ළඟටම යන්න. එතකොට අටපිරිකර සිවුරු පිරිකර පූජා කරන්න පුළුවන්කම තිබෙනවා. Taman කැමති නම් එතනදී Tamanට කැමති අටපිරිකර හෝ සිවුර බාර ගන්න පුළුවන්. නැත්නම් ඒ අවස්ථාවට ලැබෙන දෙයක් අපි ගෙනහිල්ලා පූජා කරමු. පූජාවේ වේලාව පොඩ්ඩක් සකස් කර ගන්න ඕනේ නිසා ඒ නිසා අපි දැන් එහෙමනම් පූජාව පටන් ගමු. හැමෝ දෙනා එක්කම ගාථා කියමින් අපි බොහොම සංසුන්ව බුදුගුණ මෙනෙහි කරමින් තබන පියවරක් පාසාම අනන්ත බුදුගුණ බලයෙන් අපිට සිතක් ශාන්තියක් වේවා. විහාරස්ථානයේට දායක හැම දිනාටමත් ස්වාමීන් වහන්සේලාට සියලු යහපත වේවා, ලෝක ශාන්තියම සැලසේවා කියන සිතිවිලිම පමණක් හිතේ තියාගෙන ඔය පූජා වාදන අතේ තියාගෙන සංසාර දුකින් එතරව චතුරාර්ය සත්‍ය අවබෝධය පිණිස මේ බුද්ධ පූජාව බුද්ධ වන්දනාව වේවා කියන සත්‍යක්‍රියාව අදිෂ්ඨාන බලය ඇති කරගෙන තමයි මේ පූජා පෙරහැරට සම්බන්ධ වෙන්නට ඕනේ. කවුරුත් වෙන කතා කරන්නට එපා. අපිත් එක්ක ශබ්ද නගලා අයියෙන් ගාථාවන් කියන්න එකතු වෙමු. මා මුලින් කිව්ව පරිදි නැවත අපි මතක් කරන්නේ නැහැ. පොලිමේ මුලට එන අය නැවත ගිහින් ආයේ අටපිරිකර සිවුරු පිරිකර ගන්න. නාපු අය වෙනුවෙනොත් මේ පිරිකර පූජාවන් පූජා වෙන්නට ඕනේ. මේක හරිම අසිරිමත් අවස්ථාවක්. අටපිරිකර 50කට වැඩිය ප්‍රමාණයක් පූජා වෙන අවස්ථාවක්. සිවුරු 50කට වැඩිය පූජා වෙන අසිරිමත් අවස්ථාවක්. ඒ නිසා හැම දිනාගේම සහයෝගයෙන් අපි මේ පූජාව සිද්ධ කරමු. දැන් හැම දිනාම ශබ්ද නගල ගාත කියමින් පෙරහැරෙන්න.
Vivet saruman sanghaganam subhanam mudunam vendanam ikati ekina Udayanta savasata teruan namati maupiya guru padi didiyan salajani siyalu satun veda mestin padurani Divya Mama Dhamini Nasire Setan Siri Vedana Guna Dhanam Satana Jagana Bhava Dukha Vedana
Siddhato
Sambuddha Poojava Puja pada kita melakukan Vassāna adalah juga pada ini apabila jadi orang kerana lima kerana podigaruan tadi lama isra api apurun latihan kesulitan di mana wajian ini kira itu berarti tadi yang tadi lah udara adalah wajian pulang misal kita ganda itu podilamai Rapidario Taṇhaṅkara jadi tadi lah sebelum festival wajian itu berarti yang kita sama-sama Dokumen yang ada. Vassāna si sama dengan Vassāna itu rasa itu bersama dengan Vassāna yang pilihan. Milton Keynes Vihara Abhibar itu Vassāna kali di bawah Vishesha Atavisi Sambuddha Poojava bersama dengan Vassāna yang pilihan. Api Poojava itu itu api kalau Sumana selagi naik kapten itu ini kali. Mungkin di bawah itu Vassāna soalnya yang ada Vihara stana ya. Bahkan ada nak Vihara stana ada kat itu Samma di mana dia akan happy itu akan Vassāna soalnya yang dan apa Milton Keynes Vihara di kepala akan tadi dengan warshikan Vassāna kali no ikut tingkam kardiu terna Pura kailan nama api Sobhita Vishesha Bodhi Poojava Buddha Poojava awal telah Vishesha Ashirvada Taṇhaṅkara oleh kami yang berbeda labakan kami yang berbeda kerana kita dalam desa nama kali dalam sahaja jalan kita sekarang Sobhita Vassāna kiri kenapa Ini kita orang yang berada di kampung translate in letter section WhatsApp account kita kita kami dalam kesan anita Vishesha karena di dalam
විහාරස්ථානයේ කරන ඒක අවුරුදු පුරාම කරන වැඩ කටයුතු තමයි අපේ දහම් පාසල. අපිට අපි බෞද්ධයෝ හැටියට අපිට තියෙන දුක්ම සම්පතක් අපේ දරු සම්පත ඒ දරු සම්පතට ඒ බෞද්ධ ගුණධම් කියා දෙන්න අවස්ථාවක් හැටියට අපි දහම් පාසල විතරලා ගෞතම ස්වාමීන් වහන්සේලාගේ ආශිර්වාදයෙන් අතුව ඒ නායකත්වයෙන් මාසික වතාවක් දහම් පාසල තියෙනවා. ඉතින් මෙතන ඉන්න ගොඩක් දරුදරියෝ දහම් පාසලට සම්බන්ධයි. ඒ සති දෙකකට සැරයක් කියන ඒ වැඩසටහනට සම්බන්ධ වෙනවා. නමුත් මෙතන ඉන්නවා නම් තව අය ඒ දරුවෝ දහම් පාසලට සම්බන්ධ කරගන්න කැමති. අපිට ඒ Milton Keynes Vihara @gmail.com කියන email address එකට පණිවිඩයක් දැම්මොත් අපි registration form එකක් එවලා ළමයින්ව දහම් පාසලට අඳුර ගන්න පුළුවන්. දහම් පාසල අපි විහාරස්ථානයට ඇවිල්ලා සහභාගී වෙන්න පුළුවන්. ඔන්ලයින් සහභාගී වෙන්න පුළුවන්. එම නිසා හැම මාසෙම දෙසරයක් Milton Keynes වලට එන්න ඕනේ කියලා හිතන්න එපා. ඒ දරුවන්ට ගෙදර ඉඳන් උනත් ඒ දහම් පාසලේ ආරක්ෂා ලබා දෙන්න අවස්ථාවක් තියෙනවා. ඉතින් පුළුවන් කැමති නම් ඒකට සම්බන්ධ වෙන්න අපි මේ ආරාධනාවක් කරනවා හැම දෙනාටම දහම් පාසලකට සම්බන්ධ වෙන්න. අවසාන වශයෙන් අපේ විහාරස්ථානයේ වැඩ කටයුතු ඉදිරියට ගෙන යාම සඳහා වැදගත් මූල්‍යමය ආධාර අවශ්‍ය වෙනවා. ගොඩනැගිල්ල ඒ කුලිය ගමන්ට මතතු කරන්න වැඩසටහන්. ඉතින් යම් කිසි විදිහකට විහාරස්ථානයේ ඉදිරියට ගෙන යන අනාගතයක් හැටියට තියෙන විදිහට ආධාරයක් කරන්න පුළුවන්කමක් තියෙනවා නම් අපි මොන කැමති ගොඩක් ඒක උදව් කරන්න පුළුවන් කෙනෙක් ඉදිරිපත් කරනවා නම් ඒක ගැන තව විස්තර දැනගන්න මට කතා කරන්න පුළුවන් මේ වැඩසටහන ඉවර වුණාට පස්සේ නැත්නම් මේ Milton Keynes Vihara @gmail.com කියන email address එකට අනිවාර්යෙන් දාපුවම අපි වැඩි විස්තර ඒක ගැන කියන්න. ඉතින් මට ඊට වැඩි දෙයක් මේ වෙලාවේදී කියන්න අවශ්‍ය නැහැ. මම ටිකක් වෙලා ගත්තා ඒක සමාවෙන්න. අපි අද දවසේ මෙතන එක්රැස් වන ප්‍රධාන කාරණාවට යොමු වෙමු. ඒ තමයි මේ විශේෂ අතවිසි සම්බුද්ධ පූජාව පවතින නිසා. ඉතින් ඒ වෙනුවෙන් මම ඊටාත්ම ගෞරවයෙන් පාද නමස්කාර පූජාව ආරාධනා කරනවා අපේ විහාරස්ථානයේ නායක ස්වාමීන් වහන්සේ අපුරුල සමිත ස්වාමීන් වහන්සේ ඒ වැඩසටහනේ ඉදිරියට ගෙන යන්න කියලා. අවසරයි ස්වාමීන් වහන්සේ. සාදු සාදු සාදු. Please say sadhu, sadhu. Nagala නැවතුනා වෙනවා. Please maintain the best of the silence. Try to remain calm all throughout the puja. When you are saying the gathas, try to say it out loud. To start our puja, please say Namo Tassa 3 times. Namo Tassa Namo Tassa Bhagavato Namo Tassa Bhagavato Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi Dhammam saraṇaṃ gacchāmi Saṅgham saraṇaṃ gacchāmi Itiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi
Tiyampi dhammang saranang gacchami. Tiyampi sanghang saranang gacchami. Tatiyampi buddhang saranang gacchami. Tatiyampi dhammang saranang gacchami. Tatiyampi sanghang saranang gacchami. Pāṇātiපාතා vīramani sikkhapadang samadhiyāmi. Adinādhānā vīramani sikkhapadang samadhiyāmi. Kāmesu micchāchārā vīramani sikkhapadang samadhiyāmi. Musāvādā vīramani sikkhapadang samadhiyāmi. Rāmeraya madhyapamā daṭṭhānā vīramani sikkhapadang samadhiyāmi. Dear children, dear devotees in Mathuri, we are spending 3 months of retreat annually. We called it Vassāna season. Every year, that 3 months is being regarded as the sacred period, holy time, to make our life sacred. External time, external world may be sacred, but if that does not reflect within us, it doesn't make any sense. Therefore, the 3 months rainy retreat is an inverted cultivation of our qualities that leads into release from all suffering. As quite a few of us are speaking in Sinhala, I would like to do this puja in English as well as in Sinhala for the benefit of the children and some others. To start our program, we have a few minutes of Dhamma reflection in Sinhala and English. After that, we will do the special Atavisi Sambuddha Vandana Puja. We are so blessed today as Milton Keynes Vihara to be able to host such a magnificent Atavisi Sambuddha Poojava. We have seen Anuradhapura Vanvalisaya, we put thousands of Atapirikar around the stupa. We put thousands and thousands of robes around the stupa with the contemplation of the qualities of the Buddha. Those thousands of Atapirikara or thousands of robes is not from a few individuals. It is also part of bringing us together. We call Sangha. Sangha means community. Community, the path of Buddha always practiced.
So when we say we put offer thousands of Atapirikar around the Vanvelisaya, we means at least 5,000 people are brought into the path of Dhamma. When you are practicing that together, it becomes solid and diamond-like, unbreakable. Like if you take a fiber, it's very weak. But when you put that fiber together to make a cord, that is strong. So these over 50, nearly 60 Atapirikara Puja is being offered by individual families, not individuals. That made our path of Dhamma, spiritual environment strong. That is what reflect Milton Keynes Vihara. Unite, we liberate. Divide, we fall into the samsara. In our mind, in our word, in our actions, there are things. Children, there was a group of birds, herd of birds, trapped in a nest, net of a hunter. Everybody individually tried to fly off, they couldn't. But they all talked to each other and said, let us work together. We can take the nest or net out of the hunter and save not only one of our lives, everyone's life. To liberate from suffering to Nivan Dakima is not a small vehicle of individual liberation. We want to liberate from with all of you. We deserve all of you to be better. We deserve all of you to have good health, not only me or someone else. We all deserve you to progress, prosperity, success, pass your exam. We don't have any partial choices. That's the Buddhist way of practice. Sabbe sattva, bhavantu sukhitanta. So that is the most important thing, without which you would not progress. So therefore, this special Katina is like that. Katina is to bring the community together. That is what makes our spirituality strong. Individual practice will never be strong. Therefore, today is a very special, magnificent, beautiful puja. Another thing that I would like to start mention, we are not rushing this. We have done so much of hard work, so we take our time, do this properly, at least once in a lifetime. We don't know whether we live tomorrow, do we? Therefore, when we have the opportunity, let us make it a very special one. While you are in an environment, temple-like, here is our temple, where we gather. Therefore, have the same feeling of the same temple, and also wish one day we will have a similar setting so that we will have our own place as well. So now to start our special puja, we will have a short Dhamma reflection in Sinhala and then short Dhamma reflection in English. After that, we will have the Buddha Vandana, Atavisi Sambuddha Poojava. Then we will have a special chanting of Dhammacakkappavattana Sutta, the first discourse delivered by the Buddha. Normally when we chant that, we ask everyone, all four corners, to come and listen to it. So this is the ideal place that you are to listen to that Dhammacakkappavattana Sutta. Perhaps you can join chanting it. And finally, we do few minutes of meditation. Also, I would like you to make it the whole puja meditation.
So therefore you are engaging from your eyes, from your ears, from your body, from your hand, from your mind, from your thoughts, from all of your senses are being into this is a meditation. Okay. Say sadhu, sadhu, sadhu. Now I very respectfully invite our most venerable Dhammala Piyananda Pandita Hamturu, the principal of the Vidyananda Pirivana, Ratanasara Pirivana, Vidyayatane, Gol Baddegama, to make a short reflection, Dhamma sermon, Dhamma talk in sync. Say sadhu. Milton Keynes Vihara Viharadipati Sasrapati අවසරයි අකුරල සමිත පඬිත හාමුදුරන් වහන්සේගෙන් අවසරයි ශ්‍රද්ධාවන්ත පින්වත්නි මේ වෙලාවේ කෙටි අනුශාසනාවක් පැවැත්වීමට අවස්ථාව ලබා දීම සම්බන්ධව ස්වාමීන්ද්‍රයන් වහන්සේට පුණ්‍යානුමෝදනා සිදු කරමින් ඉතාම ලස්සන දවසක් අද දවස මේ කුඩා දරුවන් වැඩිහිටියන් බෞද්ධ ප්‍රජාව මිල්ටන් කීන්ස් විහාරස්ථානයේ හා ඒකාබද්ධව කටයුතු කරන සියලු දෙනාම එකට ඒක රාශී වෙලා බොහොම අලංකාර විචිත්‍ර පින්කමක් සිද්ධ වෙන වෙලාව. උඩට ඒ විදුලි ආලෝකය අලංකාර ලෙස ඒ වගේම ආසන මත අෂ්ට පරිස්කාර ඒ වගේම චීවර පූජාවන් ඊටාම අලංකාර ලෙස සකස් කරන ලද මල් බඳුන් ආලෝකයේ සපයන පහන් මේ සියලු දේම තාම ශ්‍රද්ධාවෙන් භක්තියෙන් මේ පින්නුතුන් බුද්ධ ගෞරවයෙන් බුදුරජාණන් වහන්සේලා විශේෂයි අපරිමිත ගෞරවයෙන්ුයි මේ විචිත්‍ර පින්කම සිද්ධ කරන්නේ. සියලු බුදුවරයන්ගේ අනුශාසනාව සබ්බ පාපස්ස කරන කුසලස්ස උපසම්පදා සචිත්ත පරියෝදපණං ඒතං බුද්ධාන ශාසනං මේ තමයි බුද්ධ වචනේ. මේ 28ක් වූ බුදුරජාණන් වහන්සේලා ඒ කාලවල වැඩ සිටපු සියලු දෙනා වහන්සේගේම අනුශාසනාව මේ ගාථාවේ කැටි කරලා තිබෙනවා. බුදුරජාණන් වහන්සේ ගෞතම බුදුහාමුදුරුවෝ අපි හැමෝම දන්නෝ ඉන්දියාවේ ඊට අවුරුදු 2600කට ආසන්න කාලයකට වැඩ හිටපු ශාස්ත්‍රවරයෙක්. ඒ ශාස්ත්‍රවරයා දේශනා කරපු ප්‍රථම සූත්‍රය ධම්සක්පවතුම් සූත්‍රය. ඒ සූත්‍රයේ එක වචනයක වචන කිහිපයක අර්ථය ගලුවොත් යංකින්චි සමුදය ධම්මං සබ්බං තං නිරෝධ ධම්මං. මේක තමයි මේ ලෝකේ තියෙන පවතින ස්වභාවය. මේ ස්වභාවය ඉක්මවා යන්න අපි කාටවත් බෑ. ඒ ස්වභාවය දැනගෙන ලබාගත් මනුෂ්‍ය ජීවිතය අර්ථවත් කරගන්නට අදාළ කරන සූත්‍ර ධර්ම රාශියක් ත්‍රිපිටක ධර්මයේ තුල අන්තර්ගත වෙලා තිබෙනවා. තමන්ගේ ලෞකික ජීවිතය සාර්ථක කරගන්න, අධ්‍යාපනික ජීවිතය සාර්ථක කරගන්න, ඒ වගේම ලෞකික ලෝකෝත්තර ජීවිතය සාර්ථක කර කියන මේ උභයාර්ථය සංසිද්ධිය සඳහා සූත්‍ර පිටකේ, විනය පිටකේ, අභිධර්ම පිටකේ ඕනතරම් සූත්‍ර දේශනා කරපු සූත්‍ර අපිට දකින්න. දැන් මුලින් සඳහන් කළ සියලු බුදුවරයන්ගේ අනුශාසනාව සබ්බ පාපස්සකරණං කුසලස්ස උපසම්පදා. කුසලය වර්ධනය කරගන්න, මානසික ශක්තිය වර්ධනය කරගන්නයි. මේකේ දිගුවක් හැටියට මජ්ක්‍ධිම නිකායේ තිබෙන සේවිතබ්බ අසේවිතබ්බ සූත්‍රය
අපි විනාඩියකින් මෙනෙහි කරන්න බලමු. මේ සූත්‍රයේ බුදුරජාණන් වහන්සේ කෙටියෙන් දේශනා කරපු සූත්‍රයක්. සාරිපුත්ත මහරහතන් වහන්සේ විසින් දීර්ඝව කරුණු දේශනා කරලා තිබෙනවා. මේ අන්තර්ගතයේ බැලුවහම මේ මුල් සියලු බුදුවරයන්ගේ අනුශාසනාව හා සම්බන්ධයි. පෘථග්ජන ශ්‍රාවකයන් හට අපිට කායික වශයෙන් මානසික වශයෙන් ඒ වගේම දෘෂ්ටි සහගත වශයෙන් විවිධ වූ වැරදි අදහස් මිත්‍යා සංකල්පනාවන් කාමරාග පටික ආදී මානසික ක්ලේශ ධර්මයන් නිරන්තරයෙන් පැමිණෙන බව සේවිතබ්බ සූත්‍රයේ සඳහන් වෙනවා. බුදුහාමුදුරුවෝ සාරිපුත්ත හාමුදුරුවෝ සඳහන් කරන අපේ හිත් තුළට පැමිණෙන ඒ නරක වූ සිතුවිලි එහෙම නැත්නම් ක්ලේශ ධර්ම සේවනය නොකළ යුතුයි. එහෙම සිතුවිලි මනසට පැමිණෙන විට මෛත්‍රිය, කරුණාව, දයාව වගේ සංකල්ප සිතුවිලි සිත් තුළට නගාගෙන අකුසල ධර්ම අසේවනය කරලා කුසල ධර්ම සේවනය කරන්න කියලා මේ සූත්‍රයේහි සඳහන් වෙලා තිබෙනවා. ඉතින් අපේ මේ ත්‍රිපිටකය තුල අන්තර්ගත කරුණු අපේ ජීවිතයට චරිතායනය කරන්නට අපේ ජීවිතයට එක් කරගන්නට තමයි මේ විහාරස්ථානය මිල්ටන් කීන්ස් විහාරස්ථානය ආරම්භ කරලා විශේෂයෙන්ම අනාගත પરම්පරාවට මේ දරුවන්ට දහම් දැනුම ලබා දෙන්නට මේ විහාරාධිපති ස්වාමීන්ද්‍රයන් වහන්සේ වගේම දායකහරකාදීන් කටයුතු සිද්ධ කරන්නේ. ඉරිදා දවසට මේ දරුවෝ මල් ටිකක් අරන් ඇවිල්ලා පහනක් පත්තු කළා පෙරහැරක ගිහිල්ලා ගාතාවක් කියලා නමෝ තස්ස කියලා ඒ ඇහෙනකොට ඒ දරුවන්ට ලැබෙන ඒ පොඩි කාලේ ලැබෙන අත්දැකීම මිල කරන්න අමාරුයි. මම හිතන්නේ මේ කාරණය ඒ බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරපු කාරණේ එක නමක් දෙමගකින් දෙනමක් එකමග නොයන්න. පළවෙනි දේශනාව. ඉතින් මේ ශාන්තිය ඇතිකරන්නට සුවපත් භාවය ඇතිකරන්නට අපේ උරුමයන් මේ ප්‍රජාවට ලබා දෙන්න මේ පින්වතුන් සියලු දෙනාම ඒක රාශී වෙලා කටයුතු කරනු. අද දවසේ ඊටාම සුන්දර දවසක් සියලු දෙනාම ඒක රාශී වෙලා මේ අලංකාර පූජාව විචිත්‍ර වූ පූජාව සිද්ධ කරන්නට කටයුතු සිද්ධ කරනවා. ඉතින් එක්සත්ව සමගී සම්පන්නව ඒ වගේම එකිනෙකාට කරුණාව දයාවෙන් යුක්තව බෞද්ධ ප්‍රජාව සියලු දෙනාම කටයුතු සිද්ධ කරනවා. අතීතයේ සිටම බෞද්ධ ප්‍රජාව එහෙම කටයුතු කළ නිසායි ත්‍රිපිටක ධර්මය සහ බුද්ධාගම ලංකාවේ ආරක්ෂා වෙලා තිබෙන්නේ. මට අවස්ථාවක් ලැබුණා බ්‍රිටිෂ් ලයිබ්‍රරියට වඩින්න. බ්‍රිටිෂ් ලයිබ්‍රරියේ තියෙනවා ලංකාවේ පුස්කොළ පොත්. මේ හැමෝම දන්නවා. ඒ පුස්කොළ පොත් මම එකක් අරගෙන සූත්‍රයක් කියවලා නුවර යුගයේ තිබිච්ච භාෂාව ධර්මය පිළිබඳව පොඩ්ඩක් කියවලා බලලා පැය කිහිපයක් නැවත මේ පුස්කොළ පොත තිබිච්ච විදියට ආයෙම සකස් කරන්න ඕනේ. සුදු පාට කොලයක මේ ප්‍රති වල තමයි ඔතල තියෙන්නේ අසංරක්ෂණය කරලා. ඉතින් මේක සකස් කරනකොට ඒ වටේ හිටපු පිරිසිල් මේ අනිත් පරිශීලකයෝ මගේ දිහා බැලුවා ටිකක්. මේක කොහොමද මෙයා මේක තිබිච්ච විදියට හදන්නේ? අපේ පන්සල් සම්ප්‍රදාය ආරම්භ වෙලා පවතින ඒකේ විශේෂ ක්‍රමයක් තියෙනවා. ලංකාවේ හැම පන්සලකම තියෙන පිරිත් පොත ඔතන්නේ එක සම්ප්‍රදායකට. මේ මිල්ටන් කීන්ස් විහාරයේ තියෙන පිරිත් පොත් වහන්සේ ඔතන්නේ එක සම්ප්‍රදායකට. මේ සම්ප්‍රදාය ආවේ අපේ ථේරවාදී සම්ප්‍රදායයි. ඉතින් අර මිනිස්සු බලන් හිටියා. ඉතින් අපේ පිරිත් පොත් වහන්සේ ඔතන විදියටම ඒක ඔතලා නැවත බාර දෙන්න පුළුවන්කම අවස්ථාව ලැබුණා. මේක මේ හම්බෙන් ආපු දෙයක් නෙමෙයි. හම්බෙන් නෙමෙයි. අවුරුදු 2000 ගානක් තිස්සේ අපේ රටේ මිනිස්සු කරපු අප්‍රතිහත කපවීම.
පෙන්ෂන් නැතුව, පඩි නැතුව නිස්සරණ අධ්‍යාසයෙන් කිසිම බලාපොරොත්තුවක් නැතුව උදේ රැ මහන්සි වෙලා විශේෂයෙන්ම සංඝරාජ හාමුදුරන්ගෙන් පස්සේ ඇති වෙච්ච ශාසනික පුණුබුද්ධ ඒක ලියලා තියෙනවා. ඒවා මේ සංරක්ෂණය වෙලා තියෙන ඒවා තමයි භාෂාවට ආවේ. ඉතින් මේ වගේ බෞද්ධ ප්‍රජාව තමයි ඒ කාලෙත් මේවා සංරක්ෂණය කරගනිමින් සකස් කරගනිමින් සංස්කෘතිය අනාගතයේ දායාද කරන්න ඇවිල්ලා තිබෙනවා. ඉතින් බොහොම සන්තෝෂයි ත්‍රිපිටක ධර්මය ආරක්ෂා කරගන්න, පන්සල ආරක්ෂා කරගන්න. පොදුවේ ගත්තාම මෙල්ටන් විහාරස්ථානයේ ඒ ආරම්භ කරපු පින්වතුන් ඒ වගේම ඊට සහයෝගය දක්වන ඔබ සියලු දෙනාම ඒ අතීතයේ පැවතින කාර්යයට දායකත්වය සපයලා තියෙනවා. පන්සලක් කියලා කියන්නේ පොදුජන පොදුවේ විහාරස්ථානය. ඕන කෙනෙකුට එන්න පුළුවන්. ඕන කෙනෙකුට ඒ ආගමික වතාවත් පවත්වලා බුද්ධ දේශනාව පවත්වන්න පුළුවන්. ඉතින් මිල්ටන් කින්ස් විහාරස්ථානයේ විලක් නම් විලන් ලේක් එක වගේ නක්. ඒකේ පිපිලා තියෙන මේ ලස්සන මල්, නෙළුම් මල්. ඒක ඇති කරන ඒ විල සකස් වෙලා තිබෙන්නේ ඔයත්තන්ගේ ශක්තිය. ඒ විල බබලන්නේ මල් පිපෙන්නේ ධර්මයේ නැමැති ආලෝකයෙන්. ඒ ධර්මයේ බබලන්න, පන්සල බබලන්න, දහම් පාසල බබලන්න කරන කටයුතු කරන ඒ ඇත්තෝ ජීවයේ ශක්තිය ලබා දෙන්න. ඒ පන්සල වඩාත් බබලලා යන්න, බබලෙන්න අපේ විහාරාධීශවර සමිත ස්වාමීන්ද්‍රයන් වහන්සේගේ ආලෝකය ඒක වඩාත් ශක්තිමත් කරන්න කටයුතු සිද්ධ වෙලා තිබෙනවා. ඒක මම හිතන්නේ විහාරස්ථානයේ ලද ලොකු භාග්‍යයක් උන්වහන්සේට ලංකාව නියෝජනය කරන්න ඕන අවස්ථාවකට කටයුතු සිද්ධ කරන්න කරන කටයුත්ත නිශ්‍යාකාරව සිද්ධ කරන්න පුළුවන් බොහොම හොඳ පෞරුෂයක් සහිත ස්වාමීන්ද්‍රයන් වහන්සේ කෙනෙක්. ඉතින් උන්වහන්සේ දහම් පාසලේ දරුවනු අරෝෂ මහත්මයා, ඒ වගේම අජිත් මහත්මයා, ශ්‍රී නෝනා මහත්මිය පවුල, ඒ වගේම දිනුක මහත්මයා, ඒ වගේම මහේෂ් මහත්මයා ප්‍රධානව උඩගම මහත්මයා ප්‍රධාන අනිත් සියලු දෙනාම අනුර මහත්මයා ඇතුළු මේ පැමිණ සහභාගී වෙන අය. ඒ වගේම විශේෂයෙන් මේ අවුරුද්දේ විශේෂ කල්යාණ මිත්‍රත්වයෙන් කටයුතු කරන ප්‍රසංග මහත්මයා මේ කටයුතු වලදී විශාල සංවිධාන ශක්තියක් එම නෝනා මහත්මිය සමග සමහර විට සතියකට දවස් 2-3ක් පන්සලට පැමිණෙමින් දානීය සකස් කරමින් කටයුතු සිද්ධ කරනවා. ඒ අයට නොඅඩු සහයෝගයක් කල්යාණ මිත්‍රත්වයෙන් බකින්හම් ෂෙයා ප්‍රදේශයේ ජීවත් වෙන ශ්‍රී ලාංකික අපේ පින්වතුන් විශාල ප්‍රමාණයක් නිරන්තරයෙන් මේ කාලේ කටයුතු සිද්ධ කරන බොහොම සාර්ථකයි, බොහොම සන්තෝෂයි. ඒ විහාරස්ථානයේට අපිට වැඩ කරන්න අවස්ථාව කෙටි කාලයක් ලැබුණා. ඒ සඳහා සිව්පසයෙන් උපස්ථාන සිද්ධ කරන සියලුම දායකකාරකාදීන්ට බොහොම පින් අනුමෝදන් කරනවා මේ වෙලාව අවස්ථාවක් කරගන්නවා. විශේෂයෙන්ම විහාරස්ථානයේ මගින් සතියකට වතාවක් මුල් ත්‍රිපිටකයේ අදාළව සූත්‍ර දේශනාවක් අපි සාකච්ඡා කරනවා. ඒ සූත්‍ර දේශනාව ඒ කටයුතු වලට විහාරස්ථානයේට විවිධ පිරිස් සම්බන්ධ වෙනවා. ඒ නිසා මේ වෙලාවේදී හැම දිනාටම පුණ්‍යානුමෝදනා සිද්ධ කරගන්නවා. මේ අෂ්ට පරිස්කාර ප්‍රතිපරිස්කාර සියලු දේවල් තුල ඔයයන්ගේ යම් බලාපොරොත්තු අභිමතාර්ථ මුදුන් පමුණුවා ගන්නට ශක්තිය තිබෙනවා. බුදුවරයන් වහන්සේලා අතීතයේ වැඩ සිටපු ඒ සියලු බුදුවරයන් වහන්සේලාට පූජා කිරීමෙන් ඒ වගේම මේ අවස්ථාවේ කාලයක් ඉක්මලා යන නිසා ඒ වගේම විශේෂයෙන්ම කඨින චීවරය අපේ පින්නතුන් ශාල පිරිසකගේ ගෙවල් වලට ගෙනිහිල්ලා ඒ ළමයින්ට සංස්කෘතිය අත ගහන්න මල් තියලා පූජා කරන්න මේ ආදි වශයෙන් කැමැතිනම් අරගෙන මේ පෞද්ගලික දවස් කීපයේ මේ කටයුතු සිද්ධ කළා. ඒ මේ අවස්ථාවේ සිහිපත් කරනවා. ඉතින් ඒ නිසා මේ අවස්ථාවේ අපේ හාමුදුරන් වහන්සේ සඳහන් කළා මම බද්දේගම ප්‍රදේශයේ මගේ පිරිවෙන රත්නසාර පිරිවෙන ඉගෙන ගත්තේ සහ වැඩ කරන්නේ
ඉතින් බද්දේගම ගණේගම සරණංකර නායක ස්වාමීන් වහන්සේ තමයි අපේ පන්සලේ නායක හාමුදුරුවෝ වැඩ හිටපු බුදුහාමුදුරුවෝ කියන පොත රචනා කරලා තිබෙන උන්වහන්සේ. ඉතින් මම මේ කෙටි අවස්ථාවක් කරගන්නවා අපේ පිරිවෙන ඇල්බර්ට් එදිරිසිංහ කියන මහත්තයා තමයි ඉඩම පරිත්‍යාග කළේ. ඒ සඳහා අවුරුදු දැන් 50 ගණනක් තිස්සේ එන පරිගණ ස්ථානයේ පිරිවෙන අපේ නායක හඳුරු දැන් වැලිවිටි සුමන නායක හඳුරු පන්සල පිරිවෙන. ඉතින් ඒ සඳහා විශේෂයෙන් අද දවසේ මේ ස්ථානයට සම්බන්ධ වෙනෝ පරිවෙන ස්ථානයේ බොහොම කීර්තිමත් දායක මහත්මයෙක්. ඒ තමයි අපේ ටී.ජී. ජයසිංහ මහත්මයා. රන්මලී නෝනා මහත්මියගේ පියාණන් වහන්සේ. එතුමා දීර්ඝ කාලයක් තිස්සේ රජය හා සම්බන්ධව අපේ ආයතනයේ සියලු කුදුමහත් කටයුතු සිදු කරනවා. මේ අවස්ථාවේ සම්බන්ධ වීම මට බොහොම සන්තෝෂයක්. ඒ බවත් මේ අවස්ථාවේ කෘතවේදී සිහිපත් කරමින් මේ අවස්ථාව ලබා දීම සම්බන්ධව විහාරාධිපති ස්වාමීන් වහන්සේ පුණ්‍යානුමෝදනා සිදු කරගනිමින් ඔබ සියලු දෙනාටම තුනුරුවන්ගේ ආශිර්වාදයෙන් යහපත් වූ බලාපොරොත්තු ඉෂ්ට ප්‍රාප්ත කරගන්න මේ දරුවන්ගේ අනාගතය සාර්ථක කරගන්න මේ අද කරන මේ අෂ්ට පරිස්කාර පූජාවන් චීවර පූජාවන් පහනේ ආලෝකයේ මේ දරුවන්ගේ බුද්ධිය දියුණුවෙන් දියුණුවටපත් වෙලා යහපත් පුරවැසියන් බවට පත් වෙන්න ඔබ හැම දිනාටම ශක්තිය ධෛර්යය වාසනාව වීරිය ලැබේවා නිරෝගී සම්පන්නිය ලැබේවා සාදු කියලා ප්‍රාර්ථනා. That short reflection in Sinhala is very kindly offered to us as a Dhammadana by our most venerable Taṇhaṅkara. We share our blessings, merits to him, always kindly giving us the blessings of the Dhamma. May those blessings be with him for progress, good health and happiness in his all life aspirations. May he fulfill all those aspirations with good health and happiness. As a form of Anumodana gratitude, please say Sadhu, Sadhu, Sadhu. Children, if someone asks the most important person in the world, what would you say? The most powerful human being. I know you may have some knowledge about some scientists, some rich people, but the most significant person that came to this world is the Lord Buddha. In the Anguttara Nikaya, Eka Pukkala Vakka, it says, Eka Pukkalo Bhikkave Loke Uppajjamana Uppajjati Accarya Manusso Katamo Eka Pukkalo Tathagato Araham Sammasana. One individual arises in the world for the welfare, happiness of all the people, for the benefit and the happiness of gods and humans. Who is that one person? One with right view and also all the qualities of no defilement, worthy of respect, realize the Four Noble Truth, that is none other than the Lord Buddha. I was just explaining one concept, the meaning of one Buddha in general. To Buddhas to come to this world and even for us to be born in an era of the Buddha is not an easy thing. It is really
there is a discourse called Jiggala Sutta, Samyukta Nikaya. It says that even a turtle, blind turtle, one-eyed turtle, comes once in a while, look at the sky. Similarly, for us to be born as a human being is extremely rare, and also to be born in a Buddha's time is exceptionally rare. So we need to aspire to be born in the Buddha's era. So that one Buddha's quality. Buddhas doesn't come quite often, but time to time, Lord Buddhas come to the world. Anyone knows the latest Buddha came into this world, the name of the latest Buddha who came into this world? Anyone knows the name of the Buddha? Yes, Buddha? Siddhartha became in the name of his clan. What was the name? And the other part? Gautama. Well done, very good. I like actually that they are involving one, that when they are leaving here, they are taking something from this. So Buddha, thank you for, and others also please pay attention. Siddhartha Gautama is our latest Buddha. You know, Siddhartha Gautama was 9 asankhya. Asankhya means a number innumerable. Eons. 1 asankhya means 1 and 140 zeros. Can you write down on a paper? That's called 1 asankhya. How many zeros? 140. You put 1 and then you put how many zeros? 140. That is called 1 asankhya. So the Lord Buddha practice, our Siddhartha Gautama practice for how many asankhya's? 4 asankhya's. We call Saraṇkara asankhya. He practiced perfections called Parami. What did he perfect? Parami. To start that journey, do you know the name of the Buddha he met? Yes? Well done. Thank you. He met the Dīpankara Buddha how long ago? 90 innumerable years ago. Kalpa 90 lakshayakata kali. Met who? Dīpankara Buddha. The Dīpankara Buddha, when he was there at that era, it's supposed to have 4 Buddhas in that era. The era we are living in, how many Buddhas? Yes, 5 Buddhas. In this era, we have 5 Buddhas. So the Buddha met Dīpankara Buddha 90 innumerable years ago. Kalpa 90 lakshayakata kali. When he met that time, there were 4 Buddhas, Taṇhaṅkara, Medhaṅkara, Saraṇkara. Last one was Dīpankara. Then when the Buddha met the Dīpankara, you know the name of the gentleman. When our Buddha in the past life, by that time, he was called an ascetic. Start with S-U. What was the name? Ascetic Sumedha. You remember the story? When he was getting the permission and confirmation, asseveration from the Dīpankara Buddha, there were 3 other Buddhas being there already. So how many Buddhas our Buddha met after the Dīpankara Buddha? 24. Now you can calculate how many Buddhas
in the scriptures been mentioned. How many Buddhas? 28. That is why we especially make this puja, pay our respect to those 28 Buddhas. This puja is very significant. It explained in few discourses, especially Ātānātya Sutta, Mahapadana Sutta, Mahachattarika Sutta, and so many places it explained. When you remember the names, recollect the names of those Buddhas, it brings you spiritual healing, it brings you right guidance, it brings you more clarity. Buddhanussati meditation, Buddhanussati bhavana is a protection meditation. Arakshaka bhavana. Normally when you recollect all the time, moment to moment, the qualities of the Buddha, it brings enormous power into our life. That is why when we are doing this special puja, these are not actually rituals. These are rituals leading into actuals. By doing these things, some people kind of doesn't respect that much, but when you are doing that, it really brings enormous power, blessing into your life. So that's why we are doing this Atavisi Sambuddha Poojava. We have heard Alekini Budu Kene Kun Upadinne, Dukakini Minisat Bava Labaganni, Medekini Mesasara Duktura Lanni, Sudanani Kima Virya Nokaran. Sudanani. Who are Sudanani? Sudanani means good people. Everyone has two sides. One is called Sat. Other side is called Asat. S-A-D-H or S-A-T-H, Sat. What is Sat? Anyone know the meaning of Sat? Sat means good. Asat? Yes? Bad. So the Buddha said, cultivate the Sat, eliminate the Asat. Because when you practice that, you become a Sudana, that means a good spiritual person. Kima virya nokaranne, why we don't make the effort? So therefore, to make that effort, we need to have the purification of mind. When we do these puja, recollecting of the qualities of the Buddha, and it helps us to purify our mind like the gold. Otherwise, our mind generates a lot of defilements and it destroys itself. Sukho Buddhanam Uppado, to have a Buddha is a great blessing. Sometimes it says in some discourses, even the divine beings doesn't fly over us when they hear the chanting of the Buddhas. They come and join to those special occasions. So, therefore, what we are doing here is a very special program, and we are very happy that every one of you have come to participate this special, significant Atavisi Sambuddha Poojava. We host every year during our Vassāna season, and this year we are very grateful to all of you who has given the support to make this a very special, successful puja. I'm not going to say any names because to name the list is quite long and it will take more hours than my puja. Everyone, even some are not in here, their parents are in Sri Lanka or some other parts of the world. Some of them are not physically here. They are just heard that we have Atavisi Puja in Milton Keynes Vihara.
So they have given their generous support. They have come to participate by offering Atapirikara and Gilanpasa, Sivuru, and all these pujas to make this a blessing. Therefore, while you are doing this puja, please keep your mind about your parents, your grandparents. You know that your parents are the living Buddhas at every home. If you do that, if you can't gain the liberation in this very life, you will meet another Buddha in the next lives. You know, future Buddhas. Who is the future Buddha? Anyone know the future Buddha? Nandita? Maitreya Buddha. We have heard about Maitreya Buddha as the one next coming, but there is a book being written in the Kandy period in Sri Lanka, long time ago, 1926. It says there will be 10 future Buddhas. The first one is called Maitreya Buddha. There was a monk called Ajita by the time of the Buddha. Venerable Sariputta said this person will be the next Buddha called Maitreya. And there was a king called Rama, and the Rama will be the next after the Maitreya Buddha, Buddha Rama. There was a king called Pasenadi. He will be the third Buddha called Dhammaraja Sambuddha. And there was another divine being called Abhibu. He will be the Dhammasami Buddha in the future. There was another great divine being called Dīpankara. He will be the Narada Samma Sambuddha in the future. There was a Brahmin called Vanki, and he will be the Ransi Muni Buddha in the future. There was another Brahmana called Subha. He will be the Deva Samma Sambuddha in the future. There was a Brahmin called Todeya, and he will be the Narasiha Buddha. There was another elephant we call Nalagiri, also we call Dhanapala. He will be the 9th future Buddha called Tissa. And there was another Buddha called, another person, the elephant called Parileya. You know Parileya? Buddha was very disappointed with the monks. And he tried to say, don't do these silly things. Monks were not listening. Then Buddha said, I'm leaving to the jungle. When he was in the jungle, leaving everybody, bad people, he was looked after by an elephant. And when he was there for 3 months, people became good and came to the Buddha and said, please come back, we need you. And then Buddha came back after 3 months. Then Parileya, the elephant, couldn't bear that. He died. But because of his good service to the Buddha, you are doing a service to the Buddha. You are sitting quiet, not disturbing, saying the gathas, bringing those Atapirikara, engaging in the temple, most above all, learning the teachings of the Buddha, you are doing a service to the Buddha. If you become a good person, that is the meritorious deed that we best can do. So therefore, Parilayaka Buddha, by looking after the Buddha in the jungle for 3 months' time, says he will be the 10th future Buddha called Sumatipala Samma Sambuddha. Now that is about Buddhas, why we are doing this Buddha Puja. Secondly, why we offer the robes, Atapirikara. There was a person at the time of the Buddha, he just heard from someone else about the Buddha. That was a different story. A king sent a letter on a gold leaf saying that there is someone called Buddha. When he saw that letter, he was just instantly became very inspired.
and he started practicing what Buddha said. He did not see the Buddha. He wanted to come and see the Buddha. The day came to the end. He stayed in a resting place, and Buddha was also there. They didn't know each other who they are. They were talking to each other, and Buddha asked, "What you are practicing?" He said, "There is a person called Buddha. I am practicing about him." The Buddha was very inspired. Even not seeing these disciples are doing very well. Then Buddha asked him, "Would you mind if I preach you some Dhamma?" He said, "Of course." Then Buddha taught him Dhamma. He realized this is none other than Buddha. Then he became enlightened by listening to the Buddha. Then he said, "Venerable Buddha, I want to be a monk." Then Buddha asked, "Do you have the robes? Walls? If you don't have it, I can't accept you as a monk." Otherwise, Buddha can extend the right hand, say, "Please come as a monk," automatically. That's called power of merits. I don't know whether you believe it, I do. Things happen like magic in our lives. If you have the right merits, ripen at the right time. So Buddha said, "I can't do you, I can't give you because you haven't offered something like that in the... So please go and find some robes and bowls. Then I can give you the ordination." He went to the street, had an accident, end his life, couldn't come to get the ordination. So even the purpose of Atavisi, those are not real rituals. They have very important symbolical meaning to leading into actual. So therefore, you all have come to offer, sometimes in your parents' name, sometimes on your name, in many ways, to these Atavisi. Just really bear that quality, and we call karmaya saha karmapala vishwasa karagena karanda kiyala. We need to really know why we are doing. Even the flowers. Paduman tatta jayeta suchi gandang manorama. The lotus blossom in the mud, dirty place, like our society, so many things going on. You can be rise above and blossom as a lotus with the power of that. When you are born as a flower like a human being, then when you are offering flowers, you think, so like these flowers are beautiful, but it withered away. And it will go into end. So you practice the vipassana, insight meditation. As a result, these offering of flowers, just not for beauty, not for just ritual, it leads in us into the real liberation. So like that light dispel the darkness, offering Chatumadura, Astapana, medicinal drinks. Everything has very significant meritorious blessing. Every action has a reaction, you know that. So therefore, be happy for having this opportunity. You participated by touching it. You are participating by keeping your mind into it. When you are wherever, maybe there are few online, there are few going to listen to this later, and there are quite a lot. I'm very happy that hall is full, over, I think, nearly 200 or more. It's a great honor for all of us to have this blessing this evening. So let us take our hearts and minds together and do this special puja, wishing you all the good health and happiness. Let us pay our homage together. Piliyala karagatta mal pahan suwanda dum dehat behet gilan pasa සිවුරු අටපිරිකර පූජාවන් චතු මధుර මේ සියලු පූජාවන් ගුණයෙන් අනන්ත ඥානයෙන් අනන්ත අසම සම විතරාගී උතුම් ලෞතුරු අමාමෑණී බුදුරජාණන් වහන්සේගේ අනන්ත අප්‍රමාණ බුදු ගුණ උදෙසා පූජා කරමු. පූජාම වේවා.
මේ සියලුම පූජාවන් අනුරාධපුර මහමෙවුනා උයනේ වැඩ සිටින ජය ශ්‍රී මහා බෝධීන් වහන්සේ දලදා වහන්සේ ඇතුළු අප විහාරස්ථානයේ බෝධීන් වහන්සේ ධාතුන් වහන්සේලා ඇතුළු සියලුම පූජාර්ය වස්තුන් උදෙසා පූජා කරන පූජා වේවා. මේ තුලින් ඔබ අප හැම දිනාගේ යහපත් සිතුම් පැතුම් බලාපොරොත්තු ප්‍රාර්ථනා ඒකාන්ත වශයෙන් ඉෂ්ට සිද්ධ වේවා කියන ප්‍රාර්ථනාවෙන් එකට වන්දනා කරමු. නමෝ තස්ස භගවතු සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතු සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතු සම්මා සම්බුද්දස්ස ඉතිසෝ භගවතා සම්මා සම්බුද්ධෝ විද්‍යාචක්‍ර සම්පන්නෝ සතරෝ විදු අනුත්තරෝ විසතං සම්මරති සසදාරං Sāmeji Patipanno Bhagavatu Sāvaka Sangho Yadidam Yattari Purisa Yudani Atta Purisa Pukkalam Esa Bhagavatu Sāvaka Anuneyo, Anuneyo, Dakineyo, Anjali, Anuttaram Punyam Ketam Lokastanati, Sangham Viditam Yavanipakanam Saranam Gacchami Vandami Chetiyam Satam Sagarame Subhadippitam Saririkadatu Maha Bodhim Uttarupan Sagatam Sadam Yassa Mule Visinnovar Medhaṅkara Patto Sabbang Yutang Sattang Vande Tang Bodhipādapam Ime Ite Bodhi
ලෝකනාමතේ පූජිතා අහං පිතේ නමස්සන්ති බෝධි රාජේ මේ විදිහට සම්පූර්ණ කරලා යනවා. වන්දේ තණ්හංකරං බුද්ධං වන්දේ මිදංකරං මුනිං සරණංකරං මුනිං වන්දේ දීපංකරං ජිනං නමේ වන්දේ කොණ්ඩඤ්ඤ සත්තාරං වන්දේ මංගල නායකං වන්දේ සුමන සම්බුද්ධං වන්දේ රේවත නායකං වන්දේ සෝභිත සම්බුද්ධං අනෝමදස්සින් ජිනං නමේ වන්දේ පදුම සම්බුද්ධං වන්දේ නාරද නායකං පදුමුත්තරං මුනිං වන්දේ වන්දේ සුමේද නායකං වන්දේ සුජාත සම්බුද්ධං පියදස්සින් මුනිං නමේ අත්තදස්සින් මුනිං වන්දේ ධම්මදස්සින් ජිනං නමේ වන්දේ සිද්ධාර්ථ සත්තාරං වන්දේ තිස්ස මහා මුනිං වන්දේ පුස්ස මහා වීරං වන්දේ විපස්සිනායකං සිකී මහා මුනිං වන්දේ වන්දේ වෙස්සභුනායකං කකුසන්දං මුනිං වන්දේ වන්දේ කෝණාගමන නායකං අස්සපං සුගතං වන්දේ වන්දේ ගෞතම නායකං අට්ඨවිසති මේ බුද්ධා නිපාන මත දායකා මාමි සිරසානිච්ඡං ඒමේ රක්칸තු සම්බදා බලයෙන් ලොව සිත සෑදු
තණ්හංකර මුනි වඳිනෙමි පින් බලයෙන් ලොව සිත සෑදු තණ්හංකර මුනි වඳිනෙමි සාදු පාදන් පෙළහැර බුදු බව සෑදු මේදංකර මුනි වඳිනෙමි සාදු දරුවන් දන් දී මරුවන් පෙරදු සරණංකර මුනි වඳිනෙමි සාදු මේ පන්දහසෙත් බුදු ගුණ සෑදු දීපංකර මුනි වඳිනෙමි සාදු පින් බලයෙන් ලොවුතුරු බව සෑදු කොණ්ඩඤ්ඤය මුනි වඳිනෙමි සාදු පින්කල සතහට මොක් සුව සෑදු මංගල මුනි රාජ වඳිනෙමි සාදු නිවන ලබා ගන්නට මග සෑදු සුමන මුනි දුමම වඳිනෙමි සාදු පාමිත සතහට මොක් මග සෑදු රේවත මුනි රාජ වඳිනෙමි සාදු ලෝසත් සසරින් කොඩ කළ සාදු Sobhita මුනි රාජ වඳිනෙමි සාදු දෙනෝදහස් දෙන හට සිත සෑදු Anomadassi මුනි වඳිනෙමි සාදු සුදට සුදේ බුදු රැස් ලොව විහිදු
Paduma munindu mama vandinemi sadhu Borada muladi marasen perdu Narada Muni Raja Vandinemi Sadhu Hadavat Met Sisilen Niti Sedu Padumuttara Muni Vandinemi Sadhu Vivada Durukota Mokmaga Sadhu Sumeda Muni Raja Vandinemi Sadhu Nivata Gunalova Atikala Sadhu Sujata Muni Raja Vandinemi Sadhu Balavat Viya Marabala Perdu Piyadasi Muni Vandinemi Sadhu Nitya Suvaya Nivanata Maga Pedu Atavisi Muni Vandinemi Sadhu Dhamma Balen Lova Suasita Sadhu Anomadassi Muni Vandinemi Sadhu Buddhu Put Ati Kota Lova Sita Sadhu Siddhuhat Muni Raja Vandinemi Sadhu Laksa Ganan Hatta Seta Sadhu Tissa Munindu Mama Vandinemi Sadhu Rasva Sitiya Mara Balasen Peradu Pussa Munindu Mama Vandinemi Sadhu Tapas Gunaya Lova Hamatana Vihidu Vipassi Muni
රාජ වන්දිනේමි සාදු කිපි පැමිණි වසවත් මාල පෙරදු සිකි මුනිඳු මාම වන්දිනේමි සාදු තිස්සෙම සතහාට මෙත් කළ සාදු වෙස්සබු මුනි රාජ වන්දිනේමි සාදු ඉරහඳ මෙත් ලොව පුතු බාල විහිදු කකුසාන්ද මුනි රාජ වන්දිනේමි සාදු පානා මෙත් සිසිලෙන් සිත සෑදු කොණාගම මුනි වන්දිනේමි සාදු විස්මිත බුදු බාල ලොවටම විහිදු කස්සප මුනි රාජ වන්දිනේමි සාදු සෞසාත විත මෙත් ගුණ පෑසාදු ගෞතම අප මුනි වන්දිනේමි සාදු ස්වාමීනි භාග්‍යවතුන් වහන්සේ ඔබ වහන්සේලා රාගාදී වූ කෙලෙස් සතුරන් දුරු කළ හින්ද රහසින්වත් පව් නොකරන හින්ද සංසාර චක්‍රයේ අර සිඳලු හින්ද සියලු ලෝවැසියන්ගේ ආමිස ප්‍රතිපත්ති පූජා සියල්ලටම සුදුසු වන හින්ද අරහන් නම් වනසේක ස්වාමීනි භාග්‍යවතුන් වහන්සේ ඔබ වහන්සේලා රාග ආදී වූ කෙලෙස් සතුරන් දුරු කළ හින්ද අවබෝධ
කටයුතු සියලු ධර්මයන් අවබෝධ කළ හිඳ වැඩිය යුතු සියලුම ධර්මයන් වැඩූ හේින්ද ප්‍රහාණය කළ යුතු සියලුම ධර්මයන් ප්‍රහාණය කළ හිඳ සම්මා සම්බුද්ධ නම් වනසේක ස්වාමීනි ඔබ වහන්සේලා ත්‍රිවිද්‍යා අෂ්ට විද්‍යා පසළොස් චරණ ධර්මයන් ප්‍රගුණ කළ හිඳ විචාචරණ සම්පන්න නම් වනසේක ස්වාමීනි ඔබ වහන්සේලා සාන්ත වූ සුන්දර වූ නිවන් පුරට වැඩම කළ හිඳ සාන්ත වූ සුන්දර වූ නිවන් පුරට මඟ පෑදූ හේින්ද සාන්ත වූ සංවර වූ කාය විලාසයෙන් වාග් විලාසයෙන් යුතුවන හිඳ සුගත නම් වනසේක ස්වාමීනි ඔබ වහන්සේලා සත්ව සංකාර අවකාශ යන ලෝකත්‍රයම අතට ගත් අතඹුලක් සේ දැන වදාළ හිඳ ලෝක විතු නම් වනසේක ස්වාමීනි ඔබ වහන්සේලා අංගුලිමාල වැනි වූ දරුණු මිනි මරුවන් ආලවක වැනි වූ යක්ෂ සේනාධිපතීන් නාලාගිරි වැනි වූ මත්තු හස්ති රාජයන් සච්චක වැනි වූ මානාදික පණ්ඩිතයන් දමනය කළ හිඳ අනුත්තර පුරිස ධම්ම සාරති නම් වනසේක ස්වාමීනි ඔබ වහන්සේලා
දෙවි මිනිසුන්ට නිවැරදි වූ ඍජු නිවන් මඟ සුගති මඟ දැනවදාළ හිඳ සත්තා දේව මනුස්සානං වනසේක ස්වාමීනි ඔබ වහන්සේලා සංඛාර විකාර ලක්කන නිබ්බාන පඤ්ඤත්ති යන පංචනීය මණ්ඩලයම පරෝපදේශ රහිතව අවබෝධ කළ හිඳ චතු අරිය සත්‍ය ධර්මයන් බොහෝ සත්වයන්ට අවබෝධ කළ හිඳ බුද්ධ නම් වනසේක ස්වාමීනි ඔබ වහන්සේලා ඥාන මහන්ත ධර්ම මහන්ත ඉර්ධි මහන්ත ශ්‍රී මහන්ත යස මහන්තාදී මහත් වූ භාග්‍ය ඇති හේන් භගවානම් වනසේක මෙසේ අනන්ත වූ බුදු ගුණයෙන් සමන්විත වූ තණ්හංකර බුදුරජාණන් වහන්සේගේ පටන් ගෞතම නම් වූ අප බුදුරජාණන් වහන්සේ දක්වා සියලු අටවිසි බුදුරජාණන් වහන්සේලාට මම නමස්කාර කරමි මාගේ නමස්කාරය වේවා මේ ප්‍රදීපාලෝක මේ විදුලියාලෝක පූජා කරමි පූජා වේවා මේ සුවඳ දුම් දානය පූජා කරමි මේ වර්ණයෙන් සුවඳින් යුතු මල් සමූහය පූජා කරමි මේ සිසිල් පැන් දානය පූජා කරමි ත්‍රිදෝෂ සමනය කරන්නා වූ මේ චතු මధుර ගිලන්පස දානය පූජා කරමි
අවශ්‍යයෙන් ශරීර ශක්තියෙන් නුවණින් පැහැයෙන් පිරිවරින් සැපයෙන් උපද්‍රව නැති බැවින් ව්‍යසන නැති බැවින් යන ආදී දස ආනිසංසයෙන් යුතු මේ අෂ්ටපාන පූජා කරමි වෛරස් රෝග විස බීජ මගින් සිදුවන සියලු රෝග නසන දද කුෂ්ඨ වැනි සියලු රෝග නසන සීත උෂ්ණ රෝග පීඩා දුරු කරන තෙචීවරය පාත්‍රය ආදී කොට ඇති අෂ්ට පරිස්කාර පූජාව පූජා කරමි පූජා වේවා මේ චීවර පූජාව පූජා කරමි පූජා වේවා මේ දැහැත් බෙහෙත් ගිලන් පස සියලු පූජාවෝ නිර්වාණ ශාන්තිය පතා තණ්හංකර බුදුරජාණන් වහන්සේගේ පටන් ගෞතම නම් වූ අප බුදුරජාණන් වහන්සේ දක්වා වූ සියලු බුදුවරයන් වහන්සේලාට පූජා කරමි පූජා වේවා පූජාම වේවා සාදු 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 හැමදෙනාම එකට ගාථාවන් කියමු ගණසාරප්පදිත්තේන දීපේන තමදං සිනාති තිලෝක දීපං සම්බුද්ධං පූජයාමි තමෝනුදං ගන්ධ සම්භාර යුත්තේන දූපේනහං සුගන්ධිනා පූජයේ පූජනීයන්තං පූජා වාජන උත්තමං වන්නගන්ධ කුණෝපේතං ඒතං කුසුම සන්තතින් පූජයාමි මුනිං රස්ස සිරිපාද සරෝරුවේ සුගන්ධං සීතලං කප්පං පසන්න මధుරං සුභං පානීය මේතං භගවා පතිගන්නාතු උත්තම අදිවාසේතුනෝ බන්තේ කිලාන පච්චයං ඉමං අනුකම්පං උපාදාය පතිගන්නාතු උත්තම අදිවාසේතුනෝ බන්තේ බේසජ්ජං පරිකප්පිතං අනුකම්පං උපාදාය පතිගන්නාතු උත්තම
අදිවාසේතුනෝ බන්තේ අට්ඨපානං පරිකප්පිතං අනුකම්පං පාදාය පතිගන්හාතු උත්තම අදිවාසේතුනෝ බන්තේ අෂ්ඨපරික්කාරං පරිකප්පිතං අනුකම්පං උපාදාය පතිගන්හාතු උත්තම අදිවාසේතුනෝ බන්තේ චීවරං පරිකප්පිතං අනුකම්පං උපාදාය පතිගන්හාතු උත්තම අදිවාසේතුනෝ බන්තේ චතුමදුරං පරිකප්පිතං අනුකම්පං උපාදාය පතිගන්හාතු උත්තම අදිවාසේතුනෝ බන්තේ සම්බං සද්දාය පූජිතං අනුකම්පං උපාදාය පතිගන්හාතු උත්තම කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අච්චයං කමමේ බන්තේ පුරිපඤ්ඤ තථාගත කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අච්චයං කමමේ ධම්ම සම්දිට්ඨික අකාලික කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අච්චයං කමමේ සංඝ සුපටිපන්න අනුත්තර ඉමිනා පුඤ්ඤ කම්මේන මාමේ බාල සමාගමෝ සතං සමාගමෝ හෝතු යාව නිබ්බාන පත්තියා සාදු සාදු සාදු. Now we did this special puja to pay our homage and offerings to the 28 Sambuddha Poojava. If someone even offer a small flower, single flower, or a glass of water at your household to the Lord Buddha, it is a very powerful blessing. When you think of all 28 Buddhas and offering this magnificent special puja, it bears more merits. We have given such great respect, honor to the Buddha because of the teachings given to us. But it is very sure none of us in this very life did not see any of those Buddhas. We may have seen in the past lives, not in this life. But our Buddha said, we have seen 2 Buddhas in every household. They are none other than our parents. So let us pay our respect now to the living Buddhas that we have seen in our life. That way we can gain the same blessings into our life. Visualizing children, your parents, bring your palms jointly together. Let us share this blessing for the beloved parents, grandparents who do a lot for you all. They are living Buddhas. So let us pay our respect to the parents. Dasamasi Pure Katva Osesi Buddhi Karanam Ayudikam Vassa Satam Matupadam Naman Uddikaro Alingitva Chumbitva Piya Puttakam Rajamajjam Supatittam
Pitupadang namamaham. Please say after me. I have no words to recount the hardship, dearest mother, you underwent on my behalf from the day I was born. I dearly worship you, loving mother. When I cried, you lulled me to sleep with deep love and affection. You washed me, cleaned me so caringly. Oh dearest mother, may you attain Nibbana. I have no words to recount the sacrifices, dearest Father, you made for my welfare and well-being. Since my childhood, I deeply worship you, noble Father. When I was upset or hurt, you comforted me so tenderly. You cared for me and helped me in every way possible. Oh loving Father, may you attain Nibbana. Loving Father, loving Mother, anything I have done by body, speech and mind, intentional or unintentional, which hurt or offended you, caused to pain, I sincerely ask your forgiveness. Sadhu, sadhu, sadhu. Now let us sit few minutes in meditation to make our aspirations, prarthana, set kavi, siddhu karannata. Let us sit in meditation to do the aspirations. Sadhu, sadhu, මෙමා පින් පෑදී පෑදී තිබේවා ආදි ආදි නොතැන කළ පව් සේදී සේදී ගෙවේවා ජාති ජාති දුකක් විපතක් කිසිම කාලයකදී නොවේවා සාදු සාදු මෙපින් බලයෙන් නිවන් සම්පත් මට ලැබේවා ගෙයින් පිටවී නැවත එනතුරු අපට මුනි ගුණ පිහිට වේවා කරන්නට යන සියලු කටයුතු සිතන අයුරින් සඵල වේවා මෙයින් මතු කරදරද උවදුරු අපේ දිවියට ලන් නොවේ
බුදුන්දම් සංගරුවනේ බලයෙන් සදාකල් සිත් දී රකීවා. Bringing our palms jointly together, let us do the chanting of the Dhammacakkappavattana Sutta that all the Buddhas been auspiciously chanted as the Maṅgala, the blessed Sutta. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Evam me sutang ekam samayang bhagava varanasiyang viharati sipatane vigadaye tatra ko bhagava pancavaggiye bhikkhu amantesi dveme bhikkave anta pabbajitena nasevitabba yojayang kāmesu kāma sukallikānu yogo hino kammo potuññaniko anariyo ananda sanghito yojayang attakilamatanu yogo dukkho anariyo anatta sanghito ete te bhikkave ubo Majjhima patipada tathagatena abhisambuddha cakkhukarani ඥානකරණී උපසමාය අභිඤ්ඤාය සම්බෝධාය නිබ්බානාය සංවත්තති කතමාච සාමික්ඛවේ මජ්ක්‍ධිමා පටිපදා තථාගතේන අභිසම්බුද්ධා චක්ඛුකරණී ඥානකරණී උපසමාය අභිඤ්ඤාය සම්බෝධාය නිබ්බානාය සංවත්තති අයමේව අරියෝ අට්ඨංගිකෝ මග්ගෝ සේයති දං සම්මා දිට්ඨි සම්මා සංකප්පෝ සම්මා වාචා සම්මා කම්මන්තෝ සම්මා ආජීවෝ සම්මා වායාමෝ සම්මා සති සම්මා සමාධි සාභික්ඛවේ මජ්ක්‍ධිමා පටිපදා තථාගතේන අභිසම්බුද්ධෝ චක්ඛුකරණී ඥානකරණී උපසමාය අභිඤ්ඤාය සම්බෝධාය නිබ්බානාය සංවත්තති ඉදං කෝපන භික්ඛවේ දුක්ඛං අරිය සත්‍යං ජාතිපි දුක්ඛා ජරාපි ව්‍යාධිපි දුක්ඛෝ මරණම්පි දුක්ඛං අප්පියේහි සම්පයෝගෝ දුක්ඛෝ පියේහි විප්පයෝගෝ දුක්ඛෝ යම්පි චන්න ලබති තම්පි දුක්ඛං සංකිට්ඨේන පංචුපාදානස්කන්ධා දුක්ඛා ඉදං කෝපන භික්ඛවේ දුක්ඛ සමුදයං අරිය සත්‍යං යායං තණ්හාපෝනෝ භවිකා නන්දි රාග සහගතා తත්‍ර తත්‍රා විනන්දිනේ සේයති ලංකාම තණ්හා භව තණ්හා විභව තණ්හා ඉදං කෝපන භික්ඛවේ දුක්ඛ නිරෝධං අරිය සත්‍යං යෝ තස්සායේව තණ්හාය අශේෂ විරාග නිරෝධෝ චාගෝ පටිනිස්සග්ගෝ මුත්‍ති අනාලයෝ ඉදං කෝපන භික්ඛවේ දුක්ඛ නිරෝධගාමිනී පටිපදා අරිය
අයමේව අරියෝ අට්ටංගිකෝ මග්ගෝ සෙය්‍යති දං සම්මා දිට්ඨි සම්මා සංකප්පෝ වාචා සම්මා කම්මන්තෝ සම්මා ආජීවෝ සම්මා වායාමෝ සම්මා සති සම්මා සමාධි ඉදං දුක්ඛං අරිය සත්‍යන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි තංකෝ පනිදං දුක්ඛං අරිය සත්‍යං පරිඤ්ඤයන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි තංකෝ පනිදං දුක්ඛං අරිය සත්‍යං පරිඤ්ඤාතන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි ඉදං දුක්ඛ සමුදයං අරිය සත්‍යන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි තංකෝ පනිදං දුක්ඛ සමුදයං අරිය සත්‍යං පහතබ්බන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි තංකෝ පනිදං දුක්ඛ සමුදයං අරිය සත්‍යං පහිනන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි ඉදං දුක්ඛ නිරෝධං අරිය සත්‍යන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි තංකෝ පනිදං දුක්ඛ නිරෝධං අරිය සත්‍යං සච්චිකාතබ්බන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි තංකෝ පනිදං දුක්ඛ නිරෝධං අරිය සත්‍යං සච්චිකතන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි ඉදං දුක්ඛ නිරෝධගාමිනී පටිපදා අරිය සත්‍යන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි තංකෝ පනිදං දුක්ඛ නිරෝධගාමිනී පටිපදා අරිය සත්‍යං භාවේ තබ්බන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි තංකෝ පනිදං දුක්ඛ නිරෝධගාමිනී පටිපදා අරිය සත්‍යං භාවිතන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු
චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි යාව කීවංච මේ භික්ඛවේ ඉමේසු චතුසු අරිය සත්‍යේසු එවං තිපරිවට්ටං ද්වාදසාකාරං යථා භූතං ඥාන දස්සනං නසු විසුද්ධං අවෝසි නේවතාවං භික්ඛවේ සදේවකේ ලෝකේ සමාරකේ සබ්‍රාහ්මකේ සස්සමනම් බ්‍රාහ්මනියා පජාය සදේව මනුස්සාය අනුත්තරං සම්මා සම්බෝධින් අபிසම්බුද්ධෝ පච්චඤ්ඤාසින් යතෝ චකෝ මේ භික්ඛවේ ඉමේසු චතුසු අරිය සච්ඡේසු එවං තිපරිවට්ටං ද්වාදසාකාරං යථා භූතං ඥාන දස්සනං සුවිසුද්ධං අවෝසි යතං භික්ඛවේ සදේවකේ ලෝකේ සමාරකේ සබ්‍රාහ්මකේ සස්සමනම් බ්‍රාහ්මනියා පජාය සදේව මනුස්සාය අනුත්තරං සම්මා සම්බෝධින් අபிසම්බුද්ධෝ පච්චඤ්ඤාසින් ඥානං ච පනමේ දස්සනං උදපාදී අකුප්පාමේ චේතෝ විමුක්ති අයමන්ති මා ජාති නත්ති දානි පුනම්භවෝති ඉදම වෝච භගවා අත්තමනා පංච වග්ගියා භික්ඛු භාසිතං අභිනන්දුන්ති ඉමස්මින් ච පනවෙය්‍යා කරනස්මින් බඤ්ජමානේ ආයස්මතෝ කොණ්ඩඤ්ඤස්ස විරජං වීතමලං ධම්මචක්ඛුං උදපාදී අංකින්චි සමුදය ධම්මං සබ්බං තං නිරෝධ ධම්මන්ති පවත්තිතේ ච පන භගවතා ධම්මචක්ඛේ බුම්මා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං ඒතං භගවතා බාරාණසියං ඉසිපතනේ මිගදායේ අනුත්තරං ධම්මචක්ඛං පවත්තිතං අප්පතිවත්තියං සමනේන වා බ්‍රාහ්මනේන වා දේවේන වා මාරේන වා බ්‍රහ්මුණා වා කේන චිවා ලෝකස්මින් බුම්මානං දේවානං සද්දං සුත්වා චාතුම්මා රාජිකා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං ඒතං භගවතා බාරාණසියං ඉසිපතනේ මිගදායේ අනුත්තරං ධම්මචක්ඛං පවත්තිතං අප්පතිවත්තියං සමනේන වා බ්‍රාහ්මනේන වා දේවේන වා මාරේන වා බ්‍රහ්මුණා වා කේන චිවා ලෝකස්මින් දී චාතුම්මා රාජිකානං දේවානං සද්දං සුත්වා තාවතිං සා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං ඒතං භගවතා බාරාණසියං ඉසිපතනේ මිගදායේ අනුත්තරං පවත්තිතං අප්පතිවත්තියං සමනේන වා බ්‍රාහ්මනේන වා දේවේන වා මාරේන වා බ්‍රහ්මුණා වා කේන ජීවා ලෝකස්මින් තීතාවතින් සානං දේවානං දං සුත්වා යාමා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං ඒතං භගවතා බාරාණසියං ඉසිපතනේ මිගදායේ අනුත්තරං ධම්මචක්ඛං පවත්තිතං අප්පතිවත්තියං සමනේන වා බ්‍රාහ්මනේන වා දේවේන වා මාරේන වා බ්‍රහ්මුණා වා කේන චිවා ලෝකස්මින් දීයාමානං දේවානං සද්දං සුත්වා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං තුසිතානං දේවානං සද්දං සුත්වා නිම්මාන රති දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං නිම්මාන රතිනං දේවා
සුම් පරනිම්මිත වසවත්ති දේවානං සත්තං සුත්වා බ්‍රහ්ම පාරිසජ්ජා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසුම් බ්‍රහ්ම පාරිසජ්ජානං දේවානං සද්ධං සුත්වා බ්‍රහ්ම පුරෝහිතා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසුම් බ්‍රහ්ම පුරෝහිතානං දේවානං සද්ධං සුත්වා මහා බ්‍රහ්මා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසුම් මහා බ්‍රහ්මානං දේවානං සද්දං සුත්වා පරිත්තාබා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසුම් පරිත්තාබානං දේවානං සද්දං සුත්වා අප්පමාන බාදේවා සද්ද මනුස්සාවේසුම් අප්පමාන බානං දේවානං සද්ධං සුත්වා ආබස්සරා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසුම් ආබස්සරානං දේවානං සද්දං සුත්වා පරිත්ත සුභා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසුම් පරිත්ත සුභානං දේවානං සද්දං සුත්වා අප්පමාන සුභා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසුම් අප්පමාන සුභානං දේවානං සද්දං සුත්වා සුභකින්නකා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසුම් සුභකින්නකානං දේවානං සද්දං සුත්වා වේහප්පලා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසුම් වේහප්පලානං දේවානං සද්දං සුත්වා අවිහා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසුම් අවිහානං දේවානං සද්දං සුත්වා අතප්පා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසුම් අතම්පානං දේවානං සද්දං සුත්වා සුදස්සා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසුම් සුදස්සානං දේවානං සද්දං සුත්වා සුදස්සී දේවා මනුස්සාවේසුම් සුදස්සීනං දේවානං සද්දං සුත්වා අකනිට්ඨකා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසුම් ඒතං භගවතා බාරාණසියං ඉසිපතනේ මිගදායේ අනුත්තරං ධම්මචක්කං පවත්ති තං අප්පතිවත්තියං සමනේන වා බ්‍රාහ්මනේන වා දේවේන වා බ්‍රහ්මුණා වා ඒන චිවා ලෝකස්මින් තීතිහතේන කනේන තේන මොත්තේන බ්‍රහ්ම ලෝකා සද්දෝ අම්බුංගංචි අයං ච දස සහස්සී ලෝක ධාතු සංකම්පි සම්පකම්පි සම්පවේදී අප්පමානෝ ච උලාරෝ ඕභාසෝ ලෝකේ ආතුරෝ ඕසී අතික්කම්ම දේවානං දේවානුභාවන්ති අතකෝ භගවා උදානං උදානේසි අඤ්ඤාසි වතබෝ කොණ්ඩඤ්ඤෝ අඤ්ඤාසි වතබෝ කොණ්ඩඤ්ඤෝ තීතිහිතං ආයස්මතෝ කොණ්ඩඤ්ඤස්ස අඤ්ඤා කොණ්ඩඤ්ඤෝ තේව නාමං අහෝසි ඒතේන සච්ච වජ්ජේන සොත්තිතේ හෝතු සම්බදා ඒතේන සච්ච වජ්ජේන විනස්සතු ඒතේන සච්ච වජ්ජේන හෝතු තේ ජය මංගලං සම්බීතියෝ විවජ්ජන්තු සබ්බ රෝගෝ මාතේ භවන්වන්තරායෝ සුඛී දීඝායුකෝ භව භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ බුද්ධානුභාවේන සදා සොත්ති භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ ධම්මානුභාවේන සදා සොත්ති
Bhavatu sabba mangalam rakkantu sabba devata sabba sanganu sada sotti bhavantu te. Finally, just a few more minutes to do the transfer of merits, Puṇ්ඤානුමෝදනාව. We know that we are quite behind the time, but this is once a year. This year, the scale of the program, the offerings became really increased. So many people came that make this blessing program really powerful. Therefore, to name is very difficult, but we have to mention few who has taken the sponsorship as a form of merit sharing transfer, Puṇ්ඤානුමෝදනා. This whole hire and all the facilities were sponsored by Professor Rosha and family. Also, Taṇhaṅkara Buddha Poojava was sponsored by Mrs. Himali, Mr. Prasanna and family. Also, Medhaṅkara Lord Buddha Puja was sponsored by Mr. Ajit, Mrs. Samanti, Kalana, Tenuri, De Silva and family. Saraṇkara Lord Buddha's Puja was sponsored by Dīpankara and family. Dīpankara Lord Buddha's Puja was sponsored by Mr. Tushanta and Mrs. Nilmani and family. Koṇdañña Lord Buddha was sponsored by Mr. Caṇaka and Mrs. Chandani family. Maṅgala Lord Buddha was sponsored by Mrs. Indrani Vanniyarachchi and Mr. LRM Abesekara family. Sumana Lord Buddha's Puja was sponsored by Sanjeeva, Prarthana, Dinaya, Novi and Avi family. Revata Lord Buddha's Puja was sponsored by Vajira Dhanapala and family. Sobhita Lord Buddha's Puja was sponsored by Oshini, Mano, Hiru, Dilu and family. Anomadassi Lord Buddha's Puja was sponsored by Shammi Pereira and family. Paduma Lord Buddha's Puja was sponsored by Ranmali, Nalinda and family. Narada Lord Buddha's Puja was sponsored by Iranga and Anusha family. Padumuttara Lord Buddha's Puja was sponsored by Kaushal and Gayatri family. Sumedha Lord Buddha's Puja was sponsored by Sanjeeva, Disanayaka, Nilushi and family. Also Dhammika and family. Sujata Lord Buddha's Puja was sponsored by Dr. Niresha and family. Piyadasi Lord Buddha's Puja was sponsored by Mr. Anuradha and also Mrs. Rajika Godagama family. Atavisi Lord Buddha's Puja was sponsored by Mr. Maitri, Mrs. Manju and Sarani and family. Dhammadassi Lord Buddha's Puja was sponsored by Mrs. Nilu, Mr. Asela Hangama and family. Siddhartha Lord Buddha's Puja was sponsored by Mrs. Vassāna, Mr. Hasita Pereira and family. Especially merits for late father Mr. M.D. Pereira and late Mr. D.M. Piyaratna, wishing both of them all the blessing and the family. Also, this Lord Buddha's Puja was sponsored by Dr. Shanta Godagama, Mrs. Ranji Godagama and family. Pushya Lord Buddha's Puja was sponsored by Mrs. Kirti Rajaratna and family. Vipassi Lord Buddha's Puja was sponsored by Mr. Charita, Mrs. Suoda Mirando and family. Sikhi Lord Buddha's Puja was sponsored by Mr. Ananda and Mrs. Kumari family. Vessavu Lord Buddha's Puja was sponsored by
Mr. Sanjeeva Ruwan Patirana. Kakusanda Lord Buddha's puja was sponsored by Dr. Kermling and Niranja Vikramasinghe family. Koṇdañña Lord Buddha's puja was sponsored by our Dr. Nanda and Mrs. Swarna De Silva family. Kassapa Lord Buddha's puja was sponsored by Dr. Nanda and Mrs. Swarna De Silva family. They are not feeling well, so our temple being supported by them a lot. So we take this opportunity to wish at this moment Dr. Nanda and Mrs. Swarna all the blessing on this occasion. Gautama Lord Buddha was sponsored by Mrs. Lushaka and Sanjaya family. Taṇhaṅkara Lord Buddha was sponsored by Mrs. Sumana Vanniyarachchi and late Mr. Sandasiri Vanniyarachchi. Medhaṅkara Lord Buddha was sponsored by Mrs. Kanti Gunasekara and late Mr. Louis Albert Varnakula Surya family. Saraṇkara Lord Buddha was sponsored by Dhammika Pushpani Shehansha family. Dīpankara Lord Buddha was sponsored by Priyaratna Senanayaka family and Dilrukshi Kokilani family. Koṇdañña Lord Buddha sponsored by Rashmi Veerasinghe and family. Maṅgala Lord Buddha was sponsored by Anura, Dr. Shamala, Chiran, Rishini and family. Sumana Lord Buddha was sponsored by Sanjeeva and Sasika Jayawardena. Revata Lord Buddha was sponsored by Dr. Mahesh, Dr. Nimalka, Theoni and Taṇhaṅkara family. Sobhita Lord Buddha was sponsored by Mr. Amal, Mrs. Tamari and family. Also, Atavisi was offered by Deepani Vavagama, Anurutika Baduge, Eila Pinidu, Prinsi Nugara, Upul and Nadisha, Amali and Shayan Dias, Anjana and Gayan. Anjana and Gayan was sponsored both Kassapa Lord Buddha and Koṇdañña Lord Buddha Satapirikara, also Kakusanda Buddha Satapirikara, Lalanti Sudipika Lankadikari, one devout family from London, Prishani Nona, Hemali Nuan Sanuki, Skyli Balasurya, Dr. Nanda, Mrs. Swarna De Silva and extended family, Asha from University of Lancashire, and also robes were offered by Hansi and Praveen, Roshan Costa, Dr. Gamini and family, Kumudu and Dhanuka Puta, Dilukshi and family, Dhammika and family. Gilanpasa Puja was offered by Ishara and Dimudu, Abhit Podinilame, Kumudu and Dhanuka Puta. Gilanpasa Puja was offered by. Also, after this puja, you will get dinner that was very heartfully, kindly sponsored by a group of our community with the help of all. I'm not sure if I have mentioned the name correctly. If not, please pardon for any shortfalls. Mr. Nuwan and Hemali, Upul and Nadisha, Salia Dinusha, Chamila Saha Kushanta, Himali Saha Prasanna, Ananda Kumari, Nadi Manjula, Chandi Chatumadura, Adi, many people has supported for the dinner for this evening. And also these flowers and other offerings were being sponsored and arranged by Srini Nona, Asha Nona, Sajivani Nona, Ruwantika Nona, Samanti Nona and Vassāna Nona. So we appreciate their hard work and blessings to make this special blessing.
also our main sponsors of the Katina ceremony. Let us bring our hearts and minds together and share the merits with them all. May the Devas rejoice in these merits and return their blessing for them all. May the departed relatives and friends share these merits and attain the supreme bliss of Nibbana. Bearing those in our heart, let us share the merits. Akasatta ca bummatta devanaga punyantang anumoditva tirang rakkantu loka sasanang. Akasatta ca bummatta devanaga punyantang anumoditva tirang rakkantu desanang. Akasatta ca bummatta devanaga punyantang anumoditva tirang rakkantu non paranti. Ittavata ca ammihi sampadang punya sampadang sabbe devanumodantu sabba sampatti siddhya sabbe bhutanumodantu sabba sampatti siddhya sabbe satta anumodantu sabba sampatti siddhya. Idang me ñātīnaṃ hotu sukita hontu ñātayo. Idang me ñātīnaṃ hotu sukita hontu ñātayo. Idang me ñātīnaṃ hotu sukita hontu ñātayo. That comes to the end of our annual Atavisi Poojava. වාර්ෂිකව සිදු කරන විශේෂ අටවිසි සම්බුද්ධ පූජාව මෙතකින් අවසන් වෙනවා. සහභාගී වුණු මහන්සි වුණ උගාත් ආසාවෙන් උනන්දුවෙන් කටයුතු කළ හැම දිනාටම සෙත් පතනවා, ආශිර්වාද කරනවා. විශේෂයෙන් අපිට මේ වගේ දේවල් කරන්නට පුළුවන්කම ලැබෙන්නේ මිල්ටන් කීන්ස් විහාරස්ථානය තියෙන නිසා. ඒ සඳහා ඔබ හැමදෙනාම සහභාගී වෙලා එහි ප්‍රතිලාභ විශේෂයෙන් මේ දරුවන්ට ඒ ආශ්‍රය ලබා දෙන්න, විශේෂයෙන් තරුණ දරුවෝ යොමු කරවන්න. හුඟක් අම්මලා යුනිවර්සිටි වලට දරුවෝ ගිහිල්ලා අඬාගෙන ආව පහුගිය දවස්වල ඒ දරුවෝ වෙන වෙන දේවල් වලට යොමු වෙලා. ඒ නිසා ඔබේ දරුවන්ගේ මේකින් ලබන ආශිර්වාදයේ බලන්න ඔබට තව අවුරුදු 10ක් යාවි. ඒ නිසා අද මේ කරන කැපවීම අපේ ජීවිතයටත් ආශිර්වාදයක් වෙනවා වගේම මේ දරුවන්ගේ ජීවිතයටත් ලොකු ආලෝකයක් වෙනවා. ඒක වෙන්නේ අපිට විහාරස්ථානය ආරක්ෂා කරගත්තොත් හැමදිනම එකතු වෙලා මේ ධර්ම මාර්ගයේ ආශිර්වාදය, සම්බුද්ධ ශාසනයේ ලාභය අපි හැමදිනම සලසා ගන්නට අදිෂ්ඨාන කරගනිමු. විහාරස්ථානයේ සියලු කටයුතු ඉදිරියටත් සාර්ථක වේවා කියලා සාදු කියලා ප්‍රාර්ථනා කරමු. මේට පසුව එන විශේෂම පින්කම තියෙන්නේ ඔක්තෝබර් මාසේ 28 වෙනිදා කටින මහ පින්කම. ඉතින් මේ වගේම මේ විදියටත් වඩා ඉහළින්ම ඒකත් සාර්ථක කරගන්නට ඕනේ. අර තියෙන කටින සිවුර නිවසකට ගෙනිහින් ඔබටත් ඒකේ ආශිර්වාදය ලබා ගන්න පුළුවන්. ඒ සඳහා අපේ රසංග මහත්තයා ඉන්නවා. ඒකට මතක් කරන්න කියලා සිහිපත් කරනවා. කටින පින්කම එදා දිනේ වෙන් කරගෙන ඒ සඳහා සහභාගී වෙන්න කියලා සිහිපත් කරනවා. හැම දිනාටම තෙරුවන් සරණයි. බැඳ ගන්න ආශිර්වාද කරන්න. සම්පීතියෝ විවජ්ජන්තු සබ්බ රෝගෝ විනස්සතු මාතේ භවත්වන්තරායෝ සුඛී දීඝායුකෝ භව අභිවාදන සීලිස්ස නිච්ඡං වද්දා පචායිනෝ චත්තාරෝ ධම්මා වඩ්ඩන්ති ආයුවන්නෝ සුඛං බලං ආයුරාරෝග්‍ය සම්පatti
සම්පatti මේවච අතෝ නිබ්බාන සම්පatti මිනාතේ සමිජ්ජතු. ඔබට ඇවිත් පිරිත් නූලා ගන්න පුළුවන්. කවුරුත් කලබල කරන්නේ නැතුව පේලියට හැදිලා කැම ටික ගන්න. කාලා ඉවරුණත් කමන්නේ පස්සේ එන්න පිරිත් නූලක් අරගෙන හරියන්න. පුළුවන් නම් කැම ටික කාලා ඉවර වෙලා හෝල් එක බෑක් ටු නෝමල් කරන්න උදව් කරලා යන්න. තෙරුවන් සරණයි. Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Taṇhaṅkara Mahavira Medhaṅkara Mahayata Saraṇkara Dīpankara Dīpankara Koṇdañña Pamuka Maṅgala Sumana Sumana Dhīra Revata Sobhita Sampanno Anomadassi Paduma Panjata Padumuttara Saptasara Sumedho Kundala Sujato Tappalokappo Piyadasi Narasako Anomadassi Karunika Sambuddha Poojava Siddhato Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Taṇhaṅkara Mahavira Medhaṅkara Mahayata Saraṇkara Dīpankara Koṇdañña Pamuka Maṅgala Sumana Sumana Dhīra Revata Sobhita Sampanno Anomadassi Paduma Panjata Padumuttara Saptasara Sumedho Kundala Sujato Tappalokappo